mourir désespéré. Don César! Dieu, c'est elle. Au piège horrible, elle est prise. Madame! Eh bien, quel cri d'effroi, César! Et qui vous a dit de venir ici? Et toi? Moi? Comment? J'ai reçu de vous... Parlez donc vite. Une lettre. De moi? De votre main écrite. C'est à se briser le front contre le mur, mais je n'ai pas écrit. Par Dieu, j'en suis bien sûr. Lisez donc. Un danger terrible est sur ma tête. Ma reine seule peut conjurer la tempête. En venant me trouver ce soir dans ma maison, sinon je suis perdue. Quelle trahison, ce billet. Par la porte au bas de l'avenue, vous entrerez la nuit sans être reconnu. Quelqu'un de dévoué vous ouvrira. J'avais oublié ce billet. Allez-vous-en! La lettre est bien de vous ainsi. Bonté divine. Vous voulez m'éloigner. Comprenez! Mais je devine, dans le premier moment, vous m'écrivez et puis... Je ne t'ai pas écrit. Je suis un démon. Fuis! Mais c'est toi, pauvre enfant, qui te prends dans un piège. Mais c'est vrai! Mais l'enfer de tous côtés t'assiège. Pour te persuader, je ne trouve donc rien. Écoute, comprends donc, je t'aime, tu sais bien. Pour sauver ton esprit de ce qu'il imagine, je voudrais arracher mon cœur de ma poitrine. Oh, je t'aime, va-t'en. Non, César. Oh, va-t'en. J'y songe. On a dû t'ouvrir. Mais oui. Satan, qui? Quelqu'un de masqué caché par la muraille. Masqué? Qu'a dit cet homme? Est-il de haute taille? Cet homme, quel est-il? Mais parle donc, j'attends. C'est moi. Quand Dieu fuyait, madame. Il n'est plus temps. Madame de Neubourg n'est plus reine d'Espagne. Dans sa luce. À jamais, vous êtes la compagne de cet homme. Grand Dieu, c'est un piège, en effet. Et Don César... Madame, hélas, qu'avez-vous fait? Je vous tiens. Mais je vais parler sans lui déplaire à votre majesté, car je suis sans colère. Je vous trouve... Écoutez, ne faisons pas de bruit. Seul avec Don César dans sa chambre, à minuit. Ce fait, pour une reine étant publique, en somme, suffit pour annuler le mariage à Rome. Le Saint-Père en serait informé promptement. Mais on supplée au fait par le consentement. Tout peut rester secret. Signez-moi cette lettre au Seigneur notre roi. Je la ferai remettre par le grand écuyer au notaire Mayor. Obéissez. Je jure que seul, en ce moment, je connais l'aventure. Mais si vous refusez, Madrid, c'est tout demain. Ne nous emportons pas. Vous êtes dans ma main. Voilà tout ce qu'il faut pour écrire, madame. Je suis en son pouvoir. De vous, je ne réclame que ce consentement pour le porter au roi. Laisse-moi faire, ami, je travaille pour toi. Signé. Que faire? Allons, qu'est-ce qu'une couronne? Vous gagnez le bonheur si vous perdez le trône. Tous mes gens sont restés dehors, on ne sait rien de ceci. Tout se passe entre nous trois. Eh bien, si vous ne signez pas, vous vous frappez vous-même. Le scandale et le cloître. Oh, Dieu. César vous aime. Il est digne de vous. Il est sur mon honneur de fort grande maison, presque un prince, un seigneur ayant donjon sur roche et fief dans la campagne. Il est duc d'Olmedo, Bazan et grand d'Espagne. Je m'appelle Ruy Blas et je suis un laquais. Ne signez pas, madame. Enfin, je suis foqué. Que dit-il? Don César! Je dis que je me nomme Ruy Blas et que je suis le valet de cet homme. Je dis que c'est assez de trahison ainsi et que je ne veux pas de mon bonheur. Merci. Ah, vous avez eu bon me parler à l'oreille. Je dis qu'il est bien temps qu'enfin je me réveille, quoique tout garrotté dans vos complots hideux, et que je n'irai pas plus loin. Et qu'à nous deux, monseigneur, nous faisons un assemblage infâme. J'ai l'habit d'un laquais et vous en avez l'âme! Cet homme est en effet mon valet. Plus un mot. Juste ciel. Seulement, il a parlé trop tôt. Eh bien, oui. Maintenant, disons tout, il n'importe. Ma vengeance est assez complète de la sorte. Qu'en pensez-vous? Madrid va rire sur ma foi. Ah, vous m'avez cassé. Je vous détrône, moi. Ah, vous m'avez banni. Je vous chasse et m'en vante. Ah, vous m'avez pour femme offert votre suivante. Moi, je vous ai donné mon laquais pour amant. Vous pourrez l'épouser aussi, certainement. Le roi s'en va. Son cœur sera votre richesse. Et vous l'aurez fait duc afin d'être duchesse. Ah, vous m'avez brisé, flétri, mis sous vos pieds. Et vous dormiez en paix, folle que vous étiez. Je crois que vous venez d'insulter votre reine. Oh, n'allez pas par là, ce n'en est pas la peine. J'ai poussé le verrou depuis longtemps déjà. Marquis! Jusqu'à ce jour, Satan te protégea. Mais s'il veut t'arracher de mes mains, qu'il se montre à mon tour. On
on écrase un serpent qu'on rencontre. Personne n'entrera, ni tes gens, ni l'enfer. Je te tiens, écumant, sous mon talon de fer.